one kacheparam apor ma he di. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom dei ho lapen non ke yo, pu he akhai lo an, pilo? Kelang dam pu. Lasi nanglang an bomlo lapen non netum bang ano ma pulo tangte yo. Dampo pulo dei ho. Non abang ke. Dah. Helmet. Helmet he. Helmet. Helmet chahiye. Puja anta he di, epon yo. Non abang ke. Ta ponpe, ponpe pu, a-demand ong ong ma he di. Non abang ke keponlo. Puja aphanta. Lasi nanglang an bomlo dei ho. Raja. Yo. Hi pudun no. Hi. Kedamlo netum e, kelang damlo puno. Mo nangtum ta nanglang puno. To. Oh. To, chethamo. To da pen hang pon arju thekthe langdun no pu. A few moments later. So, don atum non abang ke dak Vothatlangso alongsi dolo yo, Yangthu Jathai et jatang et pen hedi. Kedampo pulo. Non abang ke. Lasi latum abang kopi nene ahormu mo hadak kecho aphan he. Dak pen nampon etpo pu ya lo. Hadak ke ador so mati. So, don atum non abang e bar thupo pulo dak Vothatlangso pen hedi. Greenness Resort. Non abang amen lar-etlo ne kopilo ne hedi. Non abang amen lar-etlo bo amat kedampo pulo yo. Helmet thon na. Oi, nampon thailo bo, angton ta. Jo, nampon thailo. Hadak le chetong nang de, guys. Non abang ke, kosam yang ke, Langpi Island. Langpi Island pu ta le bo. Langpi Resort pu abang ne pine bo. Non abang ke. Greenness alilo. Non abang ako lar thu-etlo ne pine yo. Ye, chini la bai. Non aro lang am chude dik dik lo. Batai an ne lari batai phang ni lo. Non non. Yo, puja ta. Ai, puja. Ja ta mang de. Helmet thon dong nang la. Pro. Da, le, damang de ho, ada le chetong na. So, don atum non abang ke Amtereng adolong along an nangleng-etji lo yo. Lapen hala Lomso bak sang chelang put. Emeng jangset ma dai hedi Lomso. A view lang tekang lang pul hai yo. View lang mepik ah. Lapen yo lapu langroi ta hedi. Langpi alangroi lo lake. Lang mepik an yo lata. Hoi. Pilo? Apo pa he kelak. Amo pen e kelak. Oh. Ke lapu inglong ta hedi lang mepikpik yo. Ingtui pikpik an inglong ta. Chongso Resort abang lapu lo yo. Hau lahelo. Chongso Resort lo. Ha? Pilo? Non apor abang lo pulo tangte yo. Nanglitum ta theklong bo. 1:31 lo yo. Non ke apor ke. So, don atum non e nangleng-et jat-etlo yo lapen bike parking adim an nangleng-etlo. Mo bang helmet inghu pondet de ma. Inghu ponpe. Kalang. Angsong paturi na sila. Dan te adim along an le. Damlo nang de ho, lang damlo nang. Ko-ansi kelang me ma, cinematic shot lahai tang paklang-et ko. Pilo, pilo. Non ke a parking an nam lahai ta kipi jat-etlo non abang e. Kelang dampo jo de don atum. Lo, apa na jo, lahai, lahai, apa na. Bapre. La chen mari tha. Chen mari tha. Yo, puja ke fast lo kaita. Lang ke stand hi yo. Pini chulok ke lang stand pik an. Lo na tu. Mo ajo langme-oi di. Hai sob. Hala ke-er a-current bulb jar he. Son si bek try ma he di. Langmepik pu mo ajo an mati. Ha? Hapu. Het, chingkoi phit te mo ke. So, don atum non abang adim along an nangleng-etlo yo. Lapen non ne kejui loklo. Oh, pu ke hem sor atum lo yo. Yo. Puja ke. Jojo chochon loklo di ja. Jojo. Son la chochon me-o ma? So, don atum yo non abang hedi la aker aladu cholo yo chomepik an la. Puja chome-o ma? Neta chodun bok yo. Hali yo ladu ke. Dokpik ma chomepik an laso ladu. Isi isi 1 rupees ya, ador kompik. Dor so bang ni. Nangpaklang pu dei, non lomso lote angton nangpaklang-et bo. Nanglitum aphan ta. Ladu chome-o. Dok. Dokpik ma. So, don atum non apor abang lo pulo tangte, non e kacheparam apor ma he di, dak ilong ye, dak bench lo. Jane, nang nangning arong ma arong re ko? Ala. Arong olo ma? Ingsam-o ma? Hei, dam rari dei, ja. Harnu ulang di. Langhat longle pin lang, amen chi vang pen ta. Lasi non latum ba. Langhat di puya lo. Alang dei di chithing pik an jo, hem alang ateng. Ekdom harlong, sangti harlong theklong-et. Hapulo ma dampong tu. Non dom non bang lapu he di, lapu an vang alo yo. Aja vang. Langhat ra rino ok ave dak ke. Jo ladak chethap de ma yo. La nangpai chethap lok le yo vang. Hoi. Chechon mepik ai. Don atum jo ekdom hedi chechon mepik an. Ajur chadang lang pon ta. One gear. Two gear. Four gear. Oh, three gear. Four gear. Finally, don atum jo dak adolong along anta nangleng-etlo lapen hapu abang e Langpi Resort do yo. Hello, hello. La abang e wide angle pen pulo. Jo. Oh, aphrangsi neli kachoroi abang ke la han jo, la Langpi Resort pu hedi. Komat tong se mar ne labang hedi langmepik an. Chingki mepik. Non abang ke pu yo. Puja atum ta kejui loklo. Lapen nungve ajo ansi dai pu athe mane hala phas ako nangpaklang mati di la. Adolong along le light bi he, laso light lang tekang pu anta koson ni hon ta arni sam non ta arni kachilut pu. Non alomso bak lote kachilut lo lasi. Koson pone mo update nangpibom pu ja seta. Don atum non abang e hem dampo pulo jo lapen hedi laso current bulb abang he ajo lote langmepik an jo. Non ingtingte lang, ajo lote langmepikpo. Arnisi bak abang pamepo netum ta. Non abang ke ingsampik mati, jata chevanve. Doi kar-om ta chevanve masi hedi. Non abang dam serarakpo pulo jo. Oi. Nang ladak abang pen kosonlo? Enjoy ma? Langmepik adim. Langmepik di. Do, thai along dopik ho. Do. Langmepik. Bare, jo, ajo jo lo pethak di lahai current bulb ta langmepik lo. Langmepik labang di. Main ke la current bulb ta mo haladak ha Langpi Resort pu. Hala langme naipo, langmepik an. Non ingsampik lo marli. Non nang lang non. Lang lo. Lang lo ojo. Lang ta he, lang le singri ta ning ha. Okay, tata, bye bye. Tangte mo next vlog along ako chetong thu pame nang do ha. Bye.